E franses Jérôme Champagne durante konferensia di prensa awe a postulá su mes komo kandidato pa presidente di FIFA. Champagne a bisa: "Mi ke modernisá i hasi FIFA mas demokrátiko." Elekshon pa presidente di FIFA ta tuma lugá otro aña, ta 25. I tempu a koperá bon i hopi hende a kana i kore ku Parlamento Hubenil. Promé ku e kaminata a sali, a start ku zumba pa warm up i por a mira ku tin un entusiasmo entre esnan ku a bin pa kana i kore e 5 km. Di parti di Parlamento Hubenil ta kontentu ku e mensahe ta yega serka pueblo i ku lo tin mas eventonan ku ta pa un bon meta. Seguramente nos ta hopi kontentu ku kantidat di persona ku nos a sali pa kaminata aki, mirando ku nos tin solamente 2 siman ku nos ta usa pa promoshoná e kaminata. Nos ta hopi kontentu ku e pueblo di Aruba a aseptá e kaminata aki, ma mas importante, nan ta di akuerdo ku mester un kambio pa loke ta e problema sosial aki na ku ta bullying. Bo ta mira ku nan e mensahe ku bo ke trese den komunidat? Sigur ku si durante nos promoshon nos kuminsá enkele bisa ki pa kiko nos ta hasiendo e kaminata aki, pero seguramente e konsientisashon lo bin aña ku nos bai di berdat promoshoná i hasi diferente proyektonan tokante e proyekto bullying enkele. Aki ta unda mensahenan ku tin parti ramso. Tin ku para ku koi manera bisa, no? Korektamente, nos por mira ku kada ratu den korant nan ta publiká diferente problema, entre otro gang òf pelea entre skol i ta ser enkele nos ke mustra ku nos hóbennan por mas hopi kos en bes di publiká nos komo mal ehèmpel enkele. Paso tin hopi kosnan di hasi, manera bisa kaminata, hasi deporte, ku hasi deporte, en bes di bai tin problemanan manera ku bo ta bisa. Korektamente, p'esei tambe durante nos promoshon tambe nos ta pensa ku tin diferente organisashon ku hóbennan por join, inkluyendo Parlamento Hubenil, pa asina toch wel ta bon bezig, anto hasiendo algu positivo den komunidat. Nan plan ta pa sigui, si, pa duna un mensahe, spesialmente na hubentut, di mas evento asina, no? Korektamente, eksakto, simplemente e promé fase di proyekto di konsientisashon di anti-bullying. Esaki eigenlijk ta un fundraising pa asina por karga e proyekto mes mes, ku ta bai tuma lugá henter aña 2014. Ku pueblo ta tende e mensahe i ta respondé. Korekto, nos ta echt hopi gradesido pa e suporte di pueblo di Aruba.